Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi pada channel kami MPS Official, menyajikan dan menyediakan informasi maupun tutorial yang bermanfaat. Oh ya, jangan lupa untuk subscribe, like, dan share apabila menyukai video yang kami sajikan ini. Kali ini kami akan sedikit berbagi ilmu yang kami punya, yaitu bagaimana cara mengganti harddisk, RAM ataupun upgrade SSD di PC all-in-one Asus seri V222O. Itu ada yang generasi Intel Celeron maupun Core i3. Berikut tutorialnya. Cara membongkarnya itu di sini itu ada 4 baut. Kita lepas dulu ya. Kebetulan ini sudah saya lepas bautnya, 1 ini, 2, 3, dan 4. Setelah kita lepas, kita sediakan pencungkit ya. Kita balik terlebih dahulu. Nah, ini kita cungkit terlebih dahulu. Nah, kali ini kita putar ya, sesuai dengan posisi yang enak. Nah, ini kita sedikit lah ya. Setelah sudah, kita sini pelan-pelan ya. Ini ada fleksibel kamera, kita lepas dulu ya. USB ya. Baru kita lepas fleksibel. LCD kita lepas. Ya, kita amankan layarnya dulu. Setelah itu kita bongkar. Ini kan ada beberapa baut, kita bongkar dulu. Ini harddisk ya. Di sini nanti tinggal kita ganti ya. Mau yang berapa giga? RAM-nya di sini. Oke, terima kasih atas ditontonnya video ini, mudah-mudahan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.